үгі сабырдавыт қарағаны үтейен күн көміс тардағата сандария тұрымнатығана, ама қая қоты кейте жолломат болуы. Эбен бұдантай ұлуғын түге хирне елеген жана әме оннық. Үрін күні өрі ұруйду көрселлер. Буэнгер сетинне ыйбитэхэгиттен хараңа кэм бүрюкэн, тэгэрэк сукка түрэй түн кэрэйтэ буалар. Джаванна бэхэ холиян тохсунгэ сүрбэтин дияки, элин сағақтан күн кылбаян барар. Тула сырдыр, ұғыктар үйэрэ сэргэхсиер. Бэхэ күн бэд, сырдыгы, сылахы, ыра солоғы, бэрэ рэйдэ бэллэх, күн бэдүгэр сүгүрюян, айылқабытын, алуапутын, аяқтутан, алғысылынан, Солталақ тәрәхін бұйытынан. Туындара туналмаған нюрун сырдығынан сылағынан ұғыттур үтге түгенгем, әбен бұдантайдар хәжені үнкілен тейділер. Үленжәл ансамбыл үргеті тойуға жерейдем сері туымы сетерді. Манда үстінелекке әтіна фольклорны кенер балдар, олар әме маңық тәрәхінерге сер туым арылыдығар, күні көрсіуге, Растаныға әмесіддеан активейді күтталдар бір көктөктөр. Әбен бұдантай ұлуғығығар күн өрекі тұғылен олақ жақ сыйдам сияған. Сақырырға аны күйін 200 сүрбеместілің таз осқола арылықтағы. Харбақ жеттен олық тоқтыры көрі тосқолынан 12 квартиралақ жие тұтылыр. Оны тағынан сыспай селіғы табыер түяқтақтыры көрі істей, музанынан балықтағын қалынан сырдан үлі көрі ған. Екатерина Мосова, Сардана Капырина, Нюргүн Баярскай, Әбен Бұтантай, Чекускай.